Apa kau mau tahu rahasia? Tidak. Baiklah, begini. Aku belum pernah mendirikan tenda. Itu rahasianya. Kau sudah pernah pergi camping kan? Tapi tidak pernah di luar. Ya, kenapa tak tanya papamu caranya mendirikan tenda? Sepertinya dia tidak mau bicara hal seperti itu. Sekali-kali kau cobalah. Mungkin kau membuatnya terkejut. Ya, dia sering pergi. Aku jarang ketemu dia. Tapi suatu hari pasti pulang kan? Aku telepon, tapi Lilis bilang